J'ai été visiter la vieille maison triste du village où vécurent les anciens parents. La haute en cabriolet, pleine de soleil, était toute triste et douce comme le miel. Il y avait la plaine bleue et des pigeons qui volaient le long des labours que nous longions. La jument était bien vieille, bien fatiguée. Elle me faisait de la peine et semblait âgée, comme les choses de l'ancien temps où j'allais. Je savais que, depuis 100 ans, il était mort, des vieux parents naïfs, doux, aux yeux sans remords, qui allaient sans doute à la messe le dimanche, avec leurs plus magnifiques chemises blanches. J'avais appris qu'ils avaient demeuré jadis dans ces villages loin où alors je partis, pour voir si je reconnaîtrais cette patrie où doivent être leurs tombes pleines d'orties. En arrivant, je déposai le petit chien, doux qui dormait sur mes genoux entre mes mains. Le paysan se mit à l'ombre de la place, qui était au soleil froide comme la glace. C'était midi au vieux clocher tout ruiné, près d'une tour vieille comme le passé. Et des gens à qui je m'adressais répondaient « Les gens dont vous parlez, nous n'avons pas idée. Il y a très longtemps, sans doute très longtemps, il y avait une femme de 80 ans qui est morte il y a quelques jours. Elle aurait pu vous renseigner peut-être sur ces disparus. » Et j'allais de porte en porte, et chez le notaire qui a l'étude du père de mon arrière-grand-père, et chez le curé qui ne connaissait pas non plus. Et je passais devant des portails vermoulus, des jardins abandonnés où, par les grosses grilles, on voyait près des maisons sans plus de famille, des roses trémières roses dans l'herbe bleue, près des portes fermées par la vieille poussière, comme les portes des cercueils des cimetières. Et je passais sans vouloir voir les âneries, les nouveautés, des drapeaux neufs sur la mairie, et des lettres d'or qui disent « Je crois à la République ». Non, je n'avais au cœur que mes vieilles reliques, et, arrière-petit-fils, je venais me rappeler les morts aimés dont je suis né. Enfin, je traversai la magnifique grille d'une très ancienne et très bonne famille. La vieille dame avec un sourire très bon, le vieux monsieur courbé allant avec un bâton, et le fils de cette bonne et noble famille, poétique ainsi que les plantes de la grille. « Vous êtes, dit la dame, un J. Oui, jadis, ils habitèrent le village. Un vieux notaire, dont les fils vers les aventures s'en allèrent. Notre famille a acheté la maison en ruine. Et ils prirent la clé rouillée à la cuisine et me conduisirent à la porte cloutée, triste et bâtie contre l'église triste et vieille, à la porte cloutée au marteau plein de rouille, et les murs avaient des fenêtres tristes aussi, fermées par la poussière de la mort, du temps. Et ils m'ouvrirent la porte, forte en grinçant, et je montai les escaliers vermoulus, tristes. C'est là qu'ils étaient passés, eux aussi, les vieux, qui maintenant sans doute reposent aux cieux. Et dans l'intérieur de la maison, sur le plâtre qui était crevé, sur les cloisons, sur les portes que les années avaient noircies, comme si elles avaient été des incendies, le soleil n'entrait pas et tout était si noir que c'était un deuil aussi que je croyais voir. Et il disait, voyez ici, c'était l'étude, l'étude, l'étude. Et la décrépitude de la maison était pleine de grand silence. Je croyais entendre que les morts dans le ciel se taisaient dans la maison triste où je venais. Avec une tristesse douce, je saluai la bonne famille obligeante et je m'en allai. Je remontai dans la carriole au grand soleil pour regagner la petite ville lointaine. Et le pauvre cheval tristement repartit, et le petit chien triste et très doux s'endormit, entre moi et le paysan doux, son maître.
dont les fils vers les aventures s'en allaient, avait dit la bonne dame vieille, derrière, les grilles pleines de roses trémières roses dans l'herbe bleue. Et ce fut une douce chose, lorsque je repassai devant mon lieu natal, devant la petite gare au vieux Catalpa de l'endroit où je suis né. J'ai vu encore l'impression de mes 4 ans, l'eau claire à l'ombre, coulant entre des berceaux de feuilles glacées. De quand je me demandais où allait l'eau. Au soleil, si loin, l'eau, dans cette obscurité qu'elle est là au soleil. Et j'ai revu l'enfance, quand je cherchais où était la fin de cette eau. Et depuis, j'ai revu de même ce ruisseau. Et près des champs, des pigeons tristes s'envolèrent. Il y a par là un vieux château triste et gris, contre mon cœur, où quand il tombe de la pluie, dans la cour abandonnée des pavots plis, sous l'eau lourde qui les effeuille et les pourrit. Autrefois, sans doute, la grille était ouverte, et dans la maison les vieux corbets se chauffaient, ou près d'un paravent la bordure verte, où il y avait les 4 saisons coloriées. On annonçait les Percival, les de Montville, qui arrivaient dans leur voiture de la ville, et dans le vieux salon soudain plein de gaieté, les vieux se présentaient leur civilité. Puis les enfants allaient jouer à cache-cache, ou bien chercher des œufs. Puis dans les froides chambres, ils revenaient voir les grands portraits aux yeux blancs, ou, sur la cheminée, de drôles coquillages. Et pendant ce temps, les vieux parents se parlaient de quelques petits-fils au portrait peint à l'huile, disant qu'il était mort des fièvres typhoïdes au collège, que son uniforme lui allait. La mère qui vivait encore se souvenait de ce cher fils mort presque au moment des vacances, à l'époque où les feuilles épaisses se balancent dans les grandes chaleurs auprès des ruisseaux frais. Pauvre enfant, disait-elle, il aimait tant sa mère. Il évitait toujours de faire de la peine, et elle pleurait encore en se rappelant ce pauvre fils très simple et bon, mort à 16 ans. Maintenant la mère est morte aussi. Que c'est triste comme mon cœur par ce jour de pluie, et comme cette grille où les pavots roses plient, sous l'eau de pluie lourde qui luit et qui les pourrit. À Madame Jeanne Charles Lacoste. Les villages brillent au soleil dans les plaines, pleins de clochers, de rivières, d'auberges noires, au soleil où c'est la pluie grise ou dans la neige, avec des crigues de coqs, avec des blés, avec des chars qui vont lentement au labour, avec des charrues qui sont couleur de la lune, avec des voix de paysans qui ont des sabots lourds, avec des femmes qui ont la peau en terre brune, avec des matins bleus, avec des soirées bleues, avec des champs de paille qui sentent la menthe, avec des fontaines crues où l'eau claire chante, avec des oiseaux qui font balancer leur queue, avec des jardins, des vieilles paralysées, des sons d'angélus, des piaillements de poules, avec des chants de vêpres et de noirs croisés, et des hommes qui chantent et d'autres qui se saoulent, avec des églises calmes où, quand il y a des journées de chaleur, on sent une odeur fade et fraîche et un si grand silence qu'on dirait qu'une chaise a grincé dans le froid, avec des routes longues et blanches où dansent les cailloux au soleil, avec des kilomètres,
avec les pigeons des demeures des vieux prêtres, avec des gens qui rient et d'autres de souffrance, avec la nuit qui tombe sur les grands champs, avec des grincements de chars, des paysans calmes, qui semblent réfléchir et qui ont l'air au loin, de se fondre dans la nuit lentement et grand, avec de pauvres bœufs qui beuglent dans l'étable, les cris longs et poignants des cochons qu'on égorge, avec des verres épais posés sur les tables et des femmes portant leurs petits sur la gorge, avec des voleurs qui vont entre deux gendarmes, avec le tonnerre qui ouvre les grands chênes, en faisant un bruit de char tout rempli de pierres, qui roulerait dans un bas-fond tout noir et large, avec un petit oiseau dans le vieux jardin qui crie tout seul auprès des roses de la vigne, avec des enfants qui vont pêcher à la ligne, avec le bougement bleu du vent dans les lins, avec la terre, avec la mer, avec le ciel, avec des feux lointains qui semblent respirer sur les collines quand la nuit vient de tomber et qu'un homme chante au loin dans le grand silence, avec des sentiers où, quand c'est le mois d'octobre, le vent fait voler les feuilles des châtaigniers qui grattent les petits cailloux ronds des sentiers, avec des soirs de pluie pleins de lumière jaune, avec des chiens qui aboient au loin longuement, après les lièvres et le mois de Marie sonnant, puis les vieux curés des tristes presbytères qui lisent près des roses, le soir, leur bréviaire, avec les étables où sont les douces génisses, et les vaches poussant de longs gémissements, et le cochon qu'on tue en les saignant longtemps, et leurs cris aigus de mort quand ils s'affaiblissent, avec les oiseaux gais dont la voix est mouillée, près de l'eau, sur les petites branches qui plient, et, sautant comme des boules roulent les pies, qui crient et dont la voix semble tout rouillée. Ainsi vont, dans les larges plaines, les villages, éparpillés qui chantent dans l'air bleu et clair, ou qui se taisent sous le ciel couleur de fer, sous les raies de pluie fine entre vers qui bruissaillent, avec un chat immobile au milieu d'un champ, avec les femmes à palans qui songent, laissant tomber les grains de maïs, et comme si elles songeaient qu'il ne faut pas contrarier la terre, avec les hommes qui prennent dans un tamis de l'engrais qu'ils lancent fort au-dessus de terre, qui fait au soleil un nuage de poussière, avec la nuit épaisse où tout est endormi. Ainsi vont les deux villages éparpillés sur les coteaux, au flanc des coteaux, à leurs pieds, dans les plaines, dans les vallées, le long des gaves, près des routes, près des villes et des montagnes, avec des clochers minces au-dessus des toits, avec, sur les chemins qui se croisent, des croix, avec des troupeaux longs qui ont des cloches rauques, et le berger fatigué traînant des sabots, avec des roues de moulins noirs battant l'eau claire, et faisant au soleil de la poudrure en verre, avec le bois à l'odeur aigre et forte, avec des pieds verts qui cognent les arbres de leur bec, avec les vignes au soleil et les ajoncs, les villages s'étendent ainsi parmi les plaines. Il y en a encore, et les graines sortent, les clochers sont pleins d'oiseaux et les sillons, avec la caille qui court inquiètement, avec le lièvre blessé qui crie plein de sang noir, avec les ruisseaux en cuivre, quand c'est le soir, qui ont l'air de se cailler très lentement, avec les palombes aux yeux rouges et tout ronds, qui arrivent de loin dans le gris des nuages, et les grues qui grincent dans le froid et qui font, comme des serrures rouillées, un bruit sauvage, avec les paysans noirs allant le matin, à quelque enterrement de quelques vieux villages, où ils iront manger du pain et du fromage, et boire dans un verre épais un peu de vin, avec les prairies d'eau où se coulent des râles, avec les crimes qu'on commet sur les chemins, et les mendiants idiots avec des képis sales, mendiant des sous noirs avec leurs pauvres mains, avec la prétention des hommes politiques, avec le bruit glacé des sabots dans la rue, et les journaux collés sur la place publique, sur laquelle passe un long vol de grandes grues, avec les oiseaux attachés par une patte que font souffrir des enfants devant les portes,
des enfants que l'on peigne, aux figures plates, aux figures en suif rouge luisante et béate, avec les grands coteaux où le soleil est doux, et le bois frais où claque la tiède pluie d'orage, et les arrêts, quand ils marchent, des grands bureaux, qui conduit en sifflant un enfant du village. Je mettrai des jacinthes blanches à ma fenêtre, dans l'eau claire, qui paraîtra bleue dans le verre. Je mettrai sur ta gorge blanche et luisante comme un caillou sur ruisseau des boules d'eau. Je mettrai sur la pauvre tête du malheureux chien tout rogneux qui a des taches dans les yeux la plus douce de mes caresses pour qu'il s'en aille grelottant, un tout petit peuple content. Je mettrai ma main dans la tienne et tu me conduiras dans l'ombre où tournent les feuilles d'automne, jusqu'au sable de la fontaine que la pluie si douce a troué, où se détrempe le vieux pré. Plus fine ma pensée douce comme la bruine. Je mettrai sur l'agneau qui bêle une branche de lierre amer, qui est noir parce qu'il est vert. J'étais gai et l'église était calme au soleil, près des jardins où sous la vigne il y a des roses, près de la route où les oies et les canards causent, les belles oies qui sont blanches comme du sel. Sainte-Suzanne est le nom du petit village. C'est un nom doux ainsi qu'un vieux nom de grand-mère. L'auberge est pleine de fumée et de gros verres. Les vieilles femmes n'y ont pas de babillage. Il y a au soleil des chemins très obscurs, pleins de feuillages frais et qui n'ont pas de fin. On s'y donnerait des baisers longs, doux et durs, par les après-midi des dimanches beaux et simples. Je pense à tout cela. Alors une tristesse me vient d'avoir laissé la femme que j'aimais. J'avais vu autrement, alors, le mois de mai, car mon cœur est fait pour aimer, aimer sans cesse. Je sens que je suis fait pour un amour très pur, comme le soleil blanc qui glisse au bas du mur. J'ai dans mon cœur des amours froids comme ceux quand je passais ma main à travers mes cheveux. Le soleil pur, le nom doux du petit village, les belles oies qui sont blanches comme le sel, se mêlent à mon amour d'autrefois, pareil au chemin obscur et long de Sainte-Suzanne. Tu serais nu sur la bruyère humide et rose, comme ces femmes qu'on apprend en classe, près de chèvres se donnant des coups au bas des prés. Tu dormirais en ne rêvant d'aucune chose, et tes jambes pareilles, tièdes et douces, luiraient dans la plus verte et glacée de la mousse. Ton corps serait comme l'air et l'eau qui sont purs. Un grillon aigre chanterait dans le vieux mur d'une maison abandonnée qui aurait à ses pieds les champignons roses des forêts. Les alouettes qui ont la couleur de l'argent siffleraient en volant vite. Et, tout en dormant, tu mettrais une main dans tes cheveux remplis de brins de paille agaçants de roi d'épis.
pierre lotie. Les grues sont passées dans le ciel gris et leurs longues lignes filées en grinçant, cris de neige et d'ombre. C'est la saison où l'on va promener les tombes. Les misérables, les aveugles mendiront, avec leurs mains rouges et luisantes. Ils iront mourir dans les soirs noirs en riant de frissons. Les bêtes souffriront. J'ai vu un vieux mendiant avec des taches sur les yeux et maltraitant son pauvre chien la queue sous le ventre, tremblant. Il le traînait, l'étranglant avec une corde, disant « Je l'ai jeté à l'eau 3 fois, la corde a cassé. Il revient, le cochon, et la corde. » Tirait. Et le vieux chien, compagnon de misère de ce vieux, semblait lui dire « Laisse-moi sur terre, m'accrocher encore à tes habits pleins de poussière. » Et lui, étant homme, plus mauvais que le chien, disait « Cochon, cochon, va, je te noierai bien. » Et ils allaient tous deux sous le grand ciel d'étain. La maison serait pleine de roses et de guêpes. On y entendrait, l'après-midi, sonner les vêpres. Et les raisins couleur de pierre transparente sembleraient dormir au soleil sous l'ombre lente. Comme je t'y aimerais, je te donne tout mon cœur, qui a 24 ans, et mon esprit moqueur, mon orgueil et ma poésie de rose blanche. Et pourtant je ne te connais pas, tu n'existes pas. Je sais seulement que, si tu étais vivante, et si tu étais comme moi au fond de la prairie, nous nous baiserions en riant sous les abeilles blondes, près du ruisseau frais, sous les feuilles profondes. On n'entendrait que la chaleur du soleil. Tu aurais l'ombre des noisetiers sur ton oreille, puis nous mêlerions nos bouches, cessant de rire, pour dire notre amour que l'on ne peut pas dire. Et je trouverai, sur le rouge de tes lèvres, le goût des raisins blonds, des roses rouges et des guêpes. La poussière des tamis chante au soleil et vole. Mets ton épaule et tes cheveux sur mon épaule et mes cheveux. L'air est comme l'eau et les bœufs passent dans le matin froid des chemins boueux. Les cloches des coteaux verts sonnent le dimanche. Tu viens de te lever, tu es toute blanche. Le silence est grand et très doux comme la ligne qui monte et descend dans le ciel, sur les collines. On sent qu'on est saint et dans mon esprit bleu, je prie, parce que dans le ciel il y a Dieu. À Charles de Bordeaux. Là on était petit et plein de pluie tirait la charrette qui avait passé la forêt. La femme, sa petite fille et le pauvre âne faisaient leur devoir doux, puisque dans le village, ils vendaient pour le feu le bois des fruits de pin. La femme et la petite fille auront du pain qu'elles mangeront dans leur cuisine ce soir, près du feu que la chandelle rendra plus noir. Voici Noël. Elles ont des figures douces,
comme la pluie grise qui tombe sur la mousse. L'âne doit être le même âne qu'à la crèche, qui regardait Jésus dans la nuit noire et fraîche. Car rien ne change, ici il n'y a pas d'étoiles. Cette nuit qui menait Jésus et les mages vieux, c'est que cette comète au tremblement d'eau bleue pleure la pluie. C'était aussi simple autrefois, quand les anges chantaient dans la paille du toit. Sans doute que les étoiles étaient des cierges, comme ceux qu'il y a aujourd'hui près des vierges. Et, sans doute, comme aujourd'hui les gens sans or, que Jésus, sa mère et Joseph étaient des pauvres. Il y a cependant nous autres qui changeons, si rien ne change. Et ceux qu'aime bien le bon Dieu, comme autrefois aussi sous l'étoile d'eau bleue, c'est les ânes très doux aux oreilles bougeantes, avec leurs jambes minces, roides et tremblantes, et les paysannes douces et naïves du matin, qui vendent pour le feu le bois des fruits du pain. Tu viendras lorsque les bruyères au soleil, près des hôtes qui se fendent ont des abeilles. Tu viendras en riant avec ta bouche rouge, comme les fleurs des grenadiers et des farouches. Tu lui diras que tu l'aimes depuis longtemps, mais en lui refusant ton baiser en riant. Mais lorsque tu voudras le lui donner, alors, tremblante et suante, tu verras qu'il est mort. J'aime l'âne si doux marchant le long des houes. Il prend garde aux abeilles et bouge ses oreilles. Et il porte les pauvres et des sacs remplis d'orge. Il va près des fossés, d'un petit pas cassé. Mon ami le croit bête, parce qu'il est poète. Il réfléchit toujours, ses yeux sont en velours. Jeune fille au doux cœur, tu n'as pas sa douceur, car il est devant Dieu l'âne doux du ciel bleu. Et il reste à l'étable, fatigué, misérable, ayant bien fatigué ses pauvres petits pieds. Il a fait son devoir du matin jusqu'au soir. Qu'as-tu fait, jeune fille? Tu as tiré l'aiguille, mais l'âne s'est blessé. La mouche l'a piqué. Il a tant travaillé que ça vous fait pitié. Qu'as-tu mangé, petite? T'as mangé des cerises? L'âne n'a pas eu d'orge, car le maître est trop pauvre. Il a sucé la corde, puis a dormi dans l'ombre. La corde de ton cœur n'a pas cette douceur. Il est l'âne si doux, marchant le long des houes. J'ai le cœur ulcéré, ce mot-là te plairait. Dis-moi donc, ma chérie, si je pleure ou je ris. Va trouver le vieil âne et dis-lui que mon âme est sur les grands chemins, comme lui le matin. Demande-lui, chérie, si je pleure ou je ris. Je doute qu'il réponde. Il marchera dans l'ombre, crevé par la douceur, sur le chemin en fleurs.